telefoni minna teisema kipper. Ja ma tõen sellise video. Ja ma näitan teile. Ja kuidas te enda intro. Aga kopid on kõige osta. Ei oska. Okei. Okay. Te peate minnema seda intro mängimisele. Ja te peates olema ise endale. Ühe intro, mis teile kõige rohkem meeldib. Kas ma mis on hea? Ma arvan, et see on hea, ma arvan. Okei, tore. Tulen endama see. Kui te tahate teha seda, siis minna nagu võtkelda ära, kui te ise tahate. Nüüd panete tähtsad. Üldse kõige tähtsad üldse. Okei, vaatame, et see on hea. Okei. Okei, kui te tahate panna kirja sinna, niin minna see teksti asja. Te võite sinna kirjoitada igasuguse asja, mida te ise soovite. Te võite ema kirjoitada sinna tellike, teesem, mok, haiper. Kui te panisite seda kirja, te võite endale valita ilusud tähed, aga te peate tegema nii, et seda ei kogu see tähte saab näha. Iga tähte selle üle ma võtan seda. Yes. Okei. Okay. Ja ma tahagi, et te tegite seda, aga kui te tahate panna peesu, vaatakse sinna stikkel peale, võtke nende, mida te ise soovite. Võtke küll. Ja kui te tahate panna muusikat, vajutage muusik peale, otsige endale midagi muusikat, mida te ise soovite. Vaatame, mis see on. Ma võtan seda. Ta kus see muusik on? Kuidas see muusik on? Ja see on hea. Ja nüüd see kestab kuni selle lõpuni. Kui te tahate panna pitsali, siis võite vajutada siis seda panna seda või see või see. Või ma ei tea, mis teile meeldib. Ma võite panna ka seda ka. Aga ma seda ei taha. Ja seda võite panna ka. Seda võite panna ka. Tal on nii seda, aga ma tal on creator, support creator. Siis te võite teha nii tee, et Instagram, Facebook, Messenger. Ja kui ta tegid seda, siis ta valiti endale. Kas võtan selle? Ja ma võtan selle. Okay,
Instagram või Facebooki Messenger või lihtsalt Instagram või Messenger või lihtsalt Facebooki Messenger, siis tegelikult kindlasti te lihtsalt nagu panete enda Instagrami nimi. Aga kui teile mõte te tahate teha Instagrami, nagu Instagrami on palju 10 ja ta saab nagu oktoobris nagu 11 aastaseks, tal on Instagram ja tõppas on MS-il, et ta teeb pilti sendus. Ja itte need on väga ohkrik üldsegi ja te peate olema väga ettevaatlik olema, kellega te rääkite. Ja te nagu, ja minu mõgi panen nagu seda, siis ma, siis... Ja tegelikult ma tegin niimoodi pikaks. Ja nüüd vaatame, kuidas on tehtud. Okei, nüüd selgite enda oma ära. Vaatake selle peale. Võike nagu nende kahe peale seda installisite seda ise enda. Aga siis e-sport video ei tähda ikkagi, see on ikka igas videos. Ja nüüd te tegite enda intro makeri. Ja aga ma ei oska seda panna, seda nii teed ja seda saab panna igas videos. Seda ma küll ei oska. No okei, okay. Ma teile meelda see video ja te õppisite, kuidas seda enda intro. Siis tegin seda te like ja see videot ja... Ja tegin seda õppisite mulle. Ja kui te oskate kopida, nagu kui te oskate panna nagu mu introt nagu igase videosse, ja tegin see, et kirjutage kommentaarid see, kuidas see käib, ja folge Instagramis, folge Messengeris, Facebookis. Ja ma soovin teile ka installida ka seda ja seda. Nagu ma seda, et niide, nagu, see on niide, nagu, kui on, kui 5-7 tuleb, siis sa võid nagu otsida endale, nagu ma näitan sulle, nagu viik, kus oli ära, ja see app teeb niide, see näitab ära, kus on viik, bännerid on, või pedostorid on. Ja see app teeb niide, see näitab sulle, kuidas selle on siit teha, kus ise, ja oskada selle endsid. Ja kui raadame lubab follow, siis te küll küsite, kuidas ma olen neid portipilti, kui see on, aga ma näitan neile. Siin ma saan endale portipilti ja siin ma saan nagu endale installida igasuguse portipilti, mida ma ise endale soovan. Kui te olete mind follownud ja vaatake, kui pole followed mul on, siis oh my gosh, nii palju. Aja, kui te olete Instagramid ei ole üldsegi nii populaarsed üldsegi kui mina, siis ma näitan, et kuidas te saate endale palju followerid saada.
nagu ma olen korraks eskeleks juurde. Kui ta ta endale saada followeri saada, siis ma soovin teil follata teisi sinna followerid siin tagasi. Usu mind, see töötab. Ja kui tule meeldib see video, siis unustan ühe asjaga. Kui olete YouTube ja te oskate telefonis videoid, siis minge ja vaadake tuua rekorder. Ja siis te saate, ja kui te lõpetate video ära, saate siis siin valida endale. Siis enne, nagu kui seal rekordi peal on see, siis vaida rekordi peale. Ja siis hakkab seda korda igasuguse asja. Ma tean, mida me... Kuhu sa paned? Kuskile ei pane? Ma YouTube. Ei pane oma näo. Ja me... Mu nägu pole näha seal. Saa.